I lungnuam hi Jesu muang leng cih tawh Pasian min phatna nei khawm to ni. Jesu muang leng i lungnuam tawntung takpi a, i haksatnate khempeuh zong ama sungah aman hong huh ahih manin ah lungsim zannate hong pia hi. Tu-in ah ama min phatna a banin ah Jesu min manpha cih tawh a banin ah zomto lai ni. A tang thumna pan khat vei lai maw. Le, a banin ah theme song sakna tawh zom hi to ni. Tu kik in ah hunte khempeuh chairman-te tungah ap hi ni. Happy Sabbath. Tuni in ah kal khat sung tawntung i sep i bawlna kibang lo hi mah ta leh, Sabbath nite hong musak kik Topa tungah lungdam ko masa hang. Tuni a hong pai mimal kim Topa in Sabbath thuphate hong buaksuk ta hen. Tuni i lungngaih ding Lai Siangtho mun simna hong nei ning, bang munah kimu thei hiam cih leh, Paunak a lian 23, a neu 23. Thuman pilna, siamna le thungaihsut theihna lei-in zuakkhiat dingin tuate pammaih lua hi. I Lai Siangtho simna a tel kim ciat dingin mimal kim khat ciat Topa in thupha hong buaksuk ta hen. Tu-in ah mission news hong gensak dingin ah Sia Thang Pu hi in ah, Sia Thang Pu om lo ahih manin amah a khiat a om leh. Happy Sabbath. Sia Thang Pu hong pai thei lo manin ah, aman na simsak in ci ahih manin ah, ken hong sim ning in. A thulu ahih leh na lamdang a pianna sang a genpa Ruvin, Russia gam. A gen siam lo ka hih manin ah, hih a thu a kigelh dan hong simsuk ziau ning maw. Ruvin adingin Zosky tapidaw sang pen na lamdang pianna sang khat ahi hi. Russia gam Zosky Adventist University leitang tunga a om Seventh Day Adventist Zolai sang le tan 10 sangin tuma kum 3 lai-in Sabbath 13na sumpi pawlkhat ngah uh hi. Hih sumpi pen university i a tawi laisinna inn deihte pana a lianzaw inn deihte ah laisin theih nadingin sang thak khat lamna ah kizang khin hi. Ahi zongin Ruvim adingin sang pen Sabbath 13na sumpi sangin lamdang sakhuai zaw hi. Sawtpi lai pekin sumpi a kidon ma-in sang omna Zosky khuapi ah amah le a zi Elona va hawh uh hi. Amau nupa in tanu tapa a nei nai kei uh hi. A nei nai kei uh hangin Elona in Zosky tapidaw sangah a tate sang a kah lawm pawlkhat a nei hi. Amau nuntakna ah a hoih huzapna om ahih manin aman hoihsa hi. Ruvim zong thukim hi. Aman pastor a sepna khanglam Russia gamah Seventh Day Adventist pawlpi sang om lo hi. Amau lungtang sunga a gelna bangun a piang thei lo tawh kibanga a sawt loin a gelna uh mangngilh uh hi. Kum 6 hong sawt khit ciangin Ruvim in Zosky tapidaw sang i sang siapipa kiang pan sang pastor sem dingin a sapna ngah hi. Ruvim in piang thei mawk ding hiam ci-a ngaihsut a lunggulhna uh thakhatin hong phawk kik hi. Amau nupa in tu-in tapa thum nei uh a, a tapa lianpen uh tan 1 a kah ding ciangin Zosky khuapi ah amau innkuan hong lalta uh hi. Amau tapa a lianpen in Adventist pawlpi sang khatah sang a kah theih pen Ruvim adingin na lamdang thupiang khat ahi hi. Sang a kah khit zawh kal nih ciangin Ruvim in nitak lamin Lai Siangtho a sin naupangte pawlkhat phuankhia hi. Kah loh phamawh cih hi lo hi. Ahi zongin naupangten kihelna uh tawh a dang pahtawina ngah ding uh hi. Sang naupang 210 sung pan gukte a khatveina minit 45 sung Thursday nitak lamin Lai Siangtho sinna ah hong pai uh hi. Laisinna inn dei sung khat ah pasal note le numei note ki-umin tu uh hi. Ruvim in Adventist pawlpi upna bulpite sung pan thu khat sinpih hi. Aman dotnate donga a dawnna a muh nadingin naupangten amau Lai Siangtho ciat lem uh hi. Tua khit ciangin Ruvim in innah a behlap ding uh le sit nadingin ama kiangah a khakkikna dingun laisinna thu pen amau email tawh khak hi. A dang naupangten zong zakha uh ahih manin Lai Siangtho sin pawl hong tam semsem uh hi. A kipawlkhawm naupangte sung pan kum 10 val a pha pasal no khat in zatep bawltawm tep zong sang hi. Tua pen a phiat zawh kei leh sang pan kihawlkhia ding ci-in sangsiaten vau hilh uh hi. Ama khensatna tawh Lai Siangtho sin pawl sungah amah a hong kihel ahi hi. Lai Siangtho a sin kawmkawmin zatep bawltawm a tepna phiat zo ta a, amau pawl sungah amah a tangzang pen le a thuman pen pasal no hong suak ta hi. Kum lang sangkhak ma deuhin tua pawl sung pan numei no li le pasal no khat tui kiphumna tawh Topa Jesu kiangah a lungtang uh ap uh ahih manin Ruvim a lungdam lua hi. Tua pen Joski Tapidaw sangah ama adingin a lamdang thupiang khat ahi hi. Kum lang sang kah hun kik ciangin a dang sang naupang sagih hong kihel a, ahih manun Lai Siangtho a sin pawl hong tam semsem uh hi. Tu tadihin kum 13 panin kum 16 gual naupang giatte tui kiphum dingin kigingsan uh hi. Tua pen Joski Tapidaw sangah Ruvim adingin a nunung pen a lamdang thupiang ahi hi. Kam tawh gen zawh loh dongin amah lungdam lua hi. Topa Pasian in ama khut sungah a nungta khutzat khat ahi dingin Joski Tapidaw sangah hong puak manin ka lungdam lua hi, aman ci hi. Tuma kum thum lai-in note Sabbath 13na Sabbath ni sumpi tawh Russia gama Joski khuapi ah Joski Tapidaw sang adingin sanginn thak khat lamna ah nong huh manun lungdam lua hi. Tu kuata i Sabbath 13na sumpi pawlkhat tawh a gamla saklam Russia gam Serkhat khuapi ah khalam le kipawlkhopna lam phualpi khat hon nadingin kihuh ding hi. I simkhiat kammal Topan thupha piaksak ta hen. Gamdanga om i sanggamte tangthu kician takin hong simsak Tang Singa tungah lungdam mahmah hang. Tun Pasian min phatna Tang Singa a sam hi ni. Tua kanin ah sumpi hong donsak dingin ah Khualbawi le Nautuang a cial hi ni. A ap dingin ah Tang Singa mah in hong apsak. Tuni bel Pasian deihna hin ci. Hong kikhiatkhiat in ah Topa hoihna hi zaw hi, keima siamna hi lo in Pasian deihna hi zaw hi mate. Nong ngaihsut tham ding a cih tawh Pasian tua lungdam kohna langsan ngi. Tualbing bang ka pian lim, sang min mel zong nei lo i, tup zong nei lo sian mang mel mai. Hi hang Topa thupha tawh nau bangin ka seilian a, nu itna, sian mang itna phawk thei in. An bang tung i tung sian mang le, mu bang ka ngai tun le zua, sian mang itna lam bang pak thei in. Nau bangin hong panta i, na min hong pahtawisak aw. Khatvei ni ciang ka lei nunna mual ah hong liamsan ding a, hankhuk sungah sam bang zal hun ciang, khamuangsa le lungmuangsa in Topa aw na khalin sung, lak to ni ciang Topa aw hong mang ken. Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kep nading, Topa aw nang a ding kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piakna, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kep nading, Topa aw nang a ding kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piakna, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? I sak late Topa'n thupha piaksak ta hen. Van a sang bel a om kote kong biak Topa Pasian, nangman vantung a na deihna kicin mah bangin leitung ah nong kicingsak hi Topa. Ni khat khin ni khat ka sep ka bawlnate vuah nangman nong ompih a, tuni na Sabbath ni siangthote ah Topa, ko i phalzah ciat kong kaihkhop uh sumpihte nangman thupha piaksak inla Topa, a kisatna, kizekna, a kikepnate ah Topa, nangman a muanhuai taka nong cing nong kepsak nang, muan dang suan dang nei lo, sihna pan hong tankhia ka Gumpa Jesu khat bek min suan na khut kuang muanhuai sa sumpihte kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Pasian min phatna hong nei tangsi nga hi ta leh, sumpi hong donsakte le hong apsakte tungah lungdam mahmah hang. Tuna lesson hun hi na, naupangte i khan ciat ah pai ni hi na, uliante hong hilhsak in ah Sia Thum Mung. Hello, hello, happy Sabbath. Hello, hello, happy Sabbath. Hello, happy Sabbath. Hai guai. Topa in ah i muh ngei loh Sabbath thak hong musak in ah lungdam hang ei. Nung nipi ah le tuni a kibang lo maw, a thak hi ei. En bel a ngeina mah sa. Mate, Sabbath thak hi na, tua pen cikmah i neih ngei nai loh Sabbath thak ah Topa in hong puak ahih manin ah, Topa hopihna aw zak sawm ngiat ding hi hang maw. Topa in ah koi lam pan hopih hiam? Ei gei-ate tungtawnin hong hopih hiam? Ahih kei leh ama kammal Lai Siangtho tungtawn a hong hopih hiam? Topa hong hopihna zak sawm ngiat ding hi hang. Topa tawh kimusan ah i lamzuat sawm ngiat ding hi hang. Hai le, i kuata zong kuata nihna hong bei dih ziau. Mai Sabbath kal khat bek om lai maw. Ina, lesson zong kal khat ai bek i nei lai a, ahi zongin ah kuata thak a ding pen a baisan om khin hi. Hong ngak khinkhian in ah mai Sabbath ciang hawm ziahziah ding hi hang maw. Hai le, Topa kammal kikum dih manin ah Kha Siangtho makaih nang lukun in a kiapna khat nei masa ni. Pa Pasian, lungdam ung ei. Nangma biakbuk ah nangma thute kikum ding ka hih man Kha Siangtho in hong hopih in, na kammal tungtawnin nong theihsak nop, nong telsak nop thute hong pulak in. Nangma deih bang kikumsak inla, Topa aw, nangma sungah zung thuk khakna, thuman sungah zung thuk khakna, nangma sungah kip semsem naisak in. Kha Siangtho in kote nong ompih a, thupha nong pia nang Jesu min tawh kia vung Topa Pasian. Hai le, i thulu bang a le guai. I thulu gen zuaizuai dih ni ei. Leitung bei nadinga thupiangte ci mawk. Leitung bei takpi mah dih maw le? A bei takpi dia guai i um mawhna. Gen dih ei, suakta taka maw. En, pawlpi mite a mailam ut lote ke nunglam pai zel lel neng en maw. Leitung bei takpi mah ding hiam gen dih ni le. Bei sam ken teh ci a, bei takpi in teh ci a le. Gen dih ni ei. Leitung bei takpi ding maw? Bei lo ding. Bang e Sia Thang Khek? Sia Thang Khek in leitung bel bei liang ken cin ei bei zaw ni ci. Leitung bei nading ci vet lesson in tua le lesson atte khial ai mai diam. Leitung bei nadia thupiangte. Tua le a bei ding a cih pen bang ai tam? A danin ci leng, ahi a system khat hong hi mai lo diam a tawh. Tulai hih leitung khuasak zia, hih khempeuh hong bei ding a hang a thak khat hong kipan ding suak ve maw? Hai le, leitung bei kuana thupiang dingte tua tungtawnin a Topan tu kan bang tong hopih hiam kikum khawm ni na, i thubulphuh i ci khawm diam. Paunak a lian 23, a neu 23, baih mahmah. A mun zong ciapteh ol maw? Paunak 23, a neu 23. I ci khawm diam le, khat nih thum. Pilna. Hei, pilna, thuman tawh, pilna tawh, siamna tawh thungaihsut theihna lei in ci. Hih takah siamna cin a hiang a bulzawi kante thuhilhna ci zaw maw? Siamna cin a man veve napi in a bulzaw pen thuhilhna. Thuman tawh, pilna tawh, thuhilhna tawh, thungaihsut theihna tawh lei in zuak din pammaih lua mahmah hi. Leitung bei kuana thupiang dingte i sinna dinah tua pen thubulphuh hi. In, thupatna i et tak ciangin a bang om hiam cih leh a tangthu danin en leng. Lesson siapite na Mark Finley na bang gen hiam cih leh, na tanu khat khuakhal sangkhak laitakin a sangkahna pan inn lam hong zuan dingin a na mitkha tawh bawl dih in ci. Mark Finley na. Tua bang inn lam na tanun hong zuatna ah, a news ah pen khuahun sia cih khat na mu ding hi, tua dan a kingaihsun in ci ve. Na tanu la khal sangkhak inn lam hong zuan, news ah la khuahun sia, damdam a huih hong nung semsem, singkungte kipuk, mate, meipi vom in a guahpi zu in a van kin kek kian a tua danin na lungsung a gel dih in. Na tanu lampi hong ciah nading tua ngaihsun kawmkawm in la. A lampi teng, mate, singkungte kipuk a ciah khang mang dinah inn tun theih nading lampi om lo tawh kibang ding hi. Tua laitakin a na vengte tung panin a ci, thu khat na za ding a, tua singkung kipukte kipelh theih nading lam neu khat ong sam hi ci khat na za ding hi. Tua bang na zak tak ciangin ah kizop nading hoih het lo hi mah ta leh maw, kithuzak nading haksa mahmah hi ta leh, na hih theihna lampi tawh na tanu kiangah tua bang tua bang lampi vang hi, tua lampi hong tawn in hong, mate, in hong tung thei ding hi teh ci-in ah tua, mate, thu zasak ding hi teh ci-in ah thupatna om hi. Tua in bang hiam cih leh i leitung zong tua dan lian, i nuntakna zong tua dan lian, hih leitung hun hong bei ding hi ta a, mate, tu laitaka system i paizah teng bei ding hi ta a, tua kawmkal ah van inn i tun nadingin i mai-ah haksatna tuamtuamte in hong dal a, mate, tuate nawk kha ding hang a, hi mah leh Pa kiang tun theih nading suahtak theih lampi khat om kiukiau lai hi cih thu hi. Ina, tukal sinna teng i et ciangin ah bangci dan hiam cih leh a toma kong kaih ciangin ah tukal i sinna teng a thiat li khawng in ah hong kai ing in ah, leitung beina ding a thupiang dingte cih tawh kisai in ah bang lesson i hilh nuam hiam cih leh a khatna ah Pasian kammal bek muanhuai in ah eite i lametna tua bek hi, ci maw. Pasian kammal bek a muanhuai hi in ah eite i lametna tua sung bek a om a, tua ahih manin ah ama kammal tungah citak ding hi hang, ci a khatna. Mate, Pasian kammal tungah citak ding, tua bek muanhuai hi. A nihna a zom ah bang hiam cih leh Sabbath man kepcingna in ah piangsakpa le honpa tungah cihtakna lim hi. Sabbath man maw, Sabbath a man le a khial om in ah, Sabbath man ah cihtakna in, Sabbath man kepcingna in ah piangsakpa le honpa tungah cihtakna lim hi. A thumna, hih sia le pha kidona sungah, thuman le thukhial kidona sungah, ei kia bek Pasian in hong nusia cip lo in ah, mate, Kha Siangtho hong huh ding, hong thasak ding, tua pen hong gelsak in ah, tua pen eite tawh hong omkhawm den hi, ci maw. A lina leuleu bang hiam cih leh, hih bang teng tawh Kha Siangtho ompihna thahatna i ngah khit tak ciangin ah, tua guah nunung hong zu ding a, tua in ah hih Thursday ni sinna bang hiam cih leh, nakpi takah otna tawh hih nasep kizo ding hi, ci hi in ah, i lesson pen tua dan hi. In sinna khatna en le hang, Sunday sinna, Pasian le ama kammal tungah citak ding. Pasian tungah bel citak ding bel ngaihsun thei veng in ah, a kammal tungah koici citak ding hi a le? Pasian kammal tawh koici citak ding? Gen ni guai. Gen hun i sak ni. Kihawm ni. Nu Nem, koici citak ding Pasian kammal tungah? Hi mah, mate, thulu, Sunday ni sinna thulu. Pasian le ama thu sungah cihtakna, ama thu cihte Lai Siangtho, mate, a kammal. Pasian kammal tawh koici citak thei ding hia le guai? Simsim leng a citak hi ding hi. A dang e. Bang e khawmpi? Sunday ni sinna i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Johan a lian 8 a neu 44 ah, dawimangpa pen zuaukhempa hi. Mate, lesson patna lam ah zong khatvei kisin khin in. Johan lian 8 neu 44 ah, dawimangpa pen zuaukhempa hi a, Johan mah a lian 14 a neu 6 ah bang ci, Jesu pen thuman thutak hi. Tua tegel pen kikel kilian e maw, kikel kilian. Zuaukhempa kithei, thuman thutak zong kithei. Tua ahih manin ah, hih hun nunung sungah thupiang ding khempeuh Lai Siangtho in hong lak, hong genkhol, hong hilhkhol. Tua ahih tak ciangin Lai Siangtho i sim kei a leh, mate, Lai Siangtho i sim kei a leh tua thuman pen mu lo ding hi in ah, tel lo ding in ah, thukhial pen a man kisa kha ding. Bang hang, hua takah a khial le a man, tua tegel pen om lian ahih ciang maw. In ah, hih takah i et ciangin ah Sunday ni sinna bang om hiam cih leh, Kidona Lianpi laimai 593 le 594 ah, Satan pen zuaukhempa hi a, Pasian pen thuman hi a, Jesu pen. Tua ahih manin ah Satan in ah hih Lai Siangtho thuman, mate, hih Lai Siangtho thuman i muh loh nadingin, i tel loh nadingin ah Satan in ah bangci, lampi khempeuh zangin ah dal theih tawpin ah hong dal hi ci ve. Satan in maw, hih thuman i muh loh nading, i tel loh nadingin ah a dal theih nading lampi khempeuh zangin ah hong dal hi. Bang khawng tawh hong dal tam, kibang lo ding maw. Ihmut suahna khawng tawh hi lo ding maw, tua genteh Lai Siangtho sim leh ihmut suak mahmah se e. Tua hi ciang kei bang khatvei lawmte na Facebook ah ka ihmut suak kei ua ciang Lai Siangtho na sim ve ci nuam dekdek phial e maw. Nam nih a mete maw? A Lai Siangtho sim leng pen thuman la thei tuam, ihmut la suak tuam hi maw kai ve. Met dan. Tua ahih manin ah thuman i muh loh nadingin ah Satan in ah dal theihna lampi khempeuh zangin hong dal hi. Lai Siangtho sim sang phone et leng nuam zaw i ciah tua zong ahi pah mai tam a ci kai ve. Mate, ahih kei leh man lo, man lohna khawng tawh, ahih kei leh Lai Siangtho sim ding khawngte i heh khawng peuh suak dihdih thei e maw? Koi khat khawng in hehsak dihdih in ah, hehsa Lai Siangtho sim lem kei ci-in ah, tua tawh nusia in ah kikhup suaksuak e. Mate, tua ahih manin ah Sunday nisin ah Pasian le ama kammal tungah i cihtak ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh galpa in ah thuman i theih nading panin ah lampi om khempeuh zangin ah hong dal, hong dal, hong dal ahih manin ah thuman thei kei le hang lah a khial pen a mansa ding hang a, mate, hih hun nunungah puk kha ding i hih man tua lauhuai mahmah hi cih. Sunday nisin ah tua teng gen ni ei guai. Kuppih ding om diam? Kuppih ding. Kikup ding e, dot ding khawng om diam? Thuman kua cih kithei a, zuaukhem kua cih kithei a, tua ahih manin ah hih tengah ei hun nunung a om ta dingin ah Topa kammal tungah i cihtak a, mate, i sim den ding mahmah pen nak thupi mahmah, kisampha mahmah hi cih Sunday nisin in ah hong hilh le hong hanthawn hi. A ban zom ni aw. Monday ni i thulu bang a le guai? Monday ni i thulu bang ci e? Monday ni thulu vantung sil. Na mu ngei uh hia guai? Kei bang mu ngei lo vantung sil. I mu ngei na vantung sil? Bang a i tam tua leh vantung sil? I upmawh gen dih ni. Vantung sil bang a i tam, Nu Niang No? Gen zo. Tua pen bang a i tam? Vantung sil. I lesson ah bel om mangsa hi e, mate, i taka teng pulak khawm leng i deihna hi. Sil cih tak ciangin ah thupi mahmah in ah ci ni, mate. Khualam bang diakdiak a thupi ahi ve, hausapa sil. Ahih kei leh sakhan mu i sil, mate. Tua thupi mahmah hi ve. Hih Malaysia khawngah sihna nangawn i tun tak ciangah Kawlgam pana, mate, hausate sil kisam in ah, kivaikhak in ah, thupi mahmah e maw. Mihing, leitung mihingte sil nangawn pen thupi man nei mahmah hi ve. In ah sil cih tak ciangin ah bang hiam cih leh tua sil tungah a thupina in ah a sil neipa i a min tawh bang teng om a le, a khatna a min, a nihna bang e, a za bang panmun nei, a thumna bang, ama thuneihna koi ciang huam hiam? Tua hi leh vantung sil pen gen ta ni ei leh, vantung sil ah a sil neipa min pa ding, a za pa ding, tua khit teh thumna bang ahi, a gam. Tua teng pen bang ahi a le, gen ni ei leh tu-in a takin ah i simsa i teh. Tua teng pen, vantung sil pen bang? A tomin gen leng. Pu Mung, nang gen sula, vantung sil pen bang i ci ta diam a min a? Tua hi. Sabbath ni-in a vantung sil hi ci. A thukim lo kua teng. Taktak sam ding ai maw le. Tua bang vantung sil a nei kei hi ve hang. Ahi diam? Bang hang Sabbath ci thei a leh? Bang hang Sabbath vantung sil ci thei? Sabbath in ah, Sabbath ah bang om? Pasian min om, ahi na. Hi mah mate. Pasian min hi na, a za ei le bang ahi a le? A za. Pasian za bang? Piangsakpa maw, piangsakpa, ama za pen piangsakpa. A gam e le koi teng, a gam bel baih pen inte. A gam koi teng e, vantung, leitung, tua khit teh tuipite zong a veka huam mate. Tua teng pen bangin hong lak hiam cih leh Sabbath in hong lak ahih manin hih pen vantung seal hi kici thei hi. Tua leh Pasian in a seal tawh a mite koi teng a ciamteh cia le, Nu Dim ci ni, Pi Dim. Pasian a mite koi a ciamteh cia le? Thei lo, Nu Nem. A bil ah maw, ahih kei leh a nak ah maw, a koi a ciamteh cia hi? Bang e? A tal a ciamteh hi, ci. Pasian in a mite tal a ciamteh, hong ciamteh maw le na ki-en sin uh a le. I tal ah. Mate, tua leh Satan in e leh, sapi in a koi a ciamteh cia hi? Satan in zong koi a ciamteh? A tal kibang. Kibang vem? Satan zong a tal. A tal le bang e, koi ah e? Khut taklam ah maw, Satan a pen nih. Taltang le khut taklam ah. I thei dia? Pi Dim, i thei ta dia? Dena na gen nop loh pen. Pasian koi ah ciamteh e? Tal ah, Satan in ah tal le khut taklam ah. Tua leh tal pen bang hang hiam, Sia Cin Ngaih gensak ni le. Tal le khut, tua a deihna gensak ni, hehpihna tawh. Ngawk zeu sia. Lungdam ei. Mate, tal cih ciangin ah thu ngaihsutna in, aw, hih pen man taktak mai, hih taktak mai, thukim mai ngei, mate, nak man lua ciah. Tua in ah, hih in ah, tua khit ciangin tua a tal kibang lel in ciang khut pen sepna, ei, thukim mai ngei mate. Thukim teng khut lam ci, khut i lamna, aw, hih pen thukimpih mah ngei ci-a i sepkhiatna pen maw, tua pen Satan i ciaptehna hi in ah. Tua hi leh Lai Siangtho i sim teh Satan in a huat nei tuak ahi ve. Kuate hua ahi a le? Satan kuate hua? Nu Sian Nu. Kuate hua? Doctor Mung, kuate hua ahi le Satan in? Pasian thu umte, thu um lo om se ia. Satan in kuate hua? Pasian thumangte a bang hang hua zenzen tua? Bang hang hua zenzen? Amah ngai lo zaw ahi cia. Suak mah ve mate. Amah it lo zaw in Pasian it zaw ahi ciang hua hi. A Lai Siangtho simsak ni, Nu Niang No, Mangmuhna 14 a neu 12 hong sim diu. Satan hiah mai a mai hiah si ke. Amah zong mai khat kep hi ke. Satan in kuate hua hiam, bang hang hua hiam, sim ngai dih ni aw. Pasian thupiakna zui-in Jesu tungah a citak Pasian mite adingin thuakzawhna kisam hi. Ei, ina bang hang hiam cih leh Satan in ah Pasian thukham sawmte zui-in Jesu tungah citakin ah amate cipanna a neite pen hua ahih manin ah tuate ding thuakna kisam hi. Bang hang thuak kul a, man hong hua hi ven, bawlsia ding. Aina, hai guai. Vantung seal zong thei ta, Topa kammal tua cihtak ding zong sin khin ta, gen beh ding om diam hih sinna nihte gel ah? Kikup beh ding. A om diam? Dena tua i kipat a leitung bei lo ding a mi bei ding cih pen, a mi bei le a hingtanga a ngah ding om zel le koi ci dan ahi tam tua? Tuate koi a om tam? A hing a bang ngah ding maw? Mittang a, a mu zong om ding ci ci maw, a nungta lai. Topa sung pai ciang. Aw, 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 aw. Tua pen, Sia Thang Kek nang dong. Leitung bei di cih sang mici mang di maw? Mi pen leitungah om nawn lo di. Inah vantungah kilakhia di, kihonkhia di maw? Tua ka gen nopna hi. Vakci, Pa Sike, nang na behlap diam? A hingtanga a mu om lo ding suak ve. Kei san dan pen tua Lai Siangtho sunga, Korin sunga mate, a lui bei a thak a piang zo hi a cih ciang a luite kipuah kik hi nawn lo e maw? A luite kipuah toto hi lo inah, a lui pen om nawn nget lo a thak cih dan e. A lui pen om nawn nget lo inah a thak. Tua pen mici mang di cih cianga ei mihing, i mihing luite hong puah kik di lo inah mihing a thak a hong bawl ngiat di e. Tua ka gen nopna hi. Lungdam ei, ni ciang zom kik ni aw. Tuesday ni en suk ni le. I thulu bang hi leuleu, Tuesday ni en kua bia? Kidong level dawi biang a ci khat bekbek om kei ni mate. Ahi hang kibia kiukiau thei. Hi tuak maw? En i ci hang kibia kiukiau thei. Tuesday ni en kua bia? Deninah gen khin hi hang. Piangsakpa bia maw? Ai kei leh sapi bia? Mate, piangsakpa bia maw, sapi bia? Kuaman sapi le a milim bia ing ci nuam lo ding i hi ve. Ci nuam lo tek ding. Ahi hanginah koici banga bia ing i ci lawng kibia thei hiam? Niangno in a hehpihna tawh Daniel 7 na lemsak khol inla maw? Daniel 7 na na lemsak khol o. Piangsakpa bia maw, sapi le a milim bia zaw hiam? Ciaptehna taltang bek a ngah maw, ai kei taltang le khut a ngah i hiam? En kua a bia hiam, en le hang. Dena i gen inah Pasian sil pen Sabbath hi cinah kivawh thei hi ci hi hang. Tua pen i deih lak kei a, mate, a i theih dinga i sui, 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 sui a, ahi hi lo inah, tua inah, mate, a min tawh, a za tawh, a gamhuam tawh hong pulak a. Tua ahih maninah, dena i patna i gen mah banginah, Satan inah tua thuman i theih nading khempeuh pan dal theih tawpin hong daldal a. A tawpna, tua Sabbath pen mah phiat siang zo lian leh Pasian sanginah amah pen bangci a vanglian zaw suak di. Mate, Tuesday ni sinna. Satan inah hih Sabbath bei siangsak zo hi lian leh amah pen Pasian sangin a lian zaw suak ding ahih maninah amah bek mah biak ding. Tua Sabbath pen phiat ding hanciam citaka hanciam. Aina, tua ahih maninah eite pen tuninah Jesu tungah citaka, mate, tua sapi nial dinga hih Lai Siangtho a simsim a kikumkum i ve. Tua ahih maninah en kua bia i hiam? Tua a kician a dinah Niangno Lai Siangtho simsak ninah Daniel 7:25 simsak pak ni, hehpihna tawh sim a le lo. Amah in a lianpen Pasian langpangin thu gen dinga, Pasian mite a bawlsia ding hi. Amah in amaute biakna tawh kipawl thukhamte le pawi bawlna hunte khialsak ding hanciam dinga, ama khut sungah kum thum le a lang sung Pasian mite a om ding uh hi. A lianpen Pasian langpangin amah in thu gen dinga, na sem dinga, Pasian mite i a biakpiakna nite le pawite khelsak ding hi. Mate, tua a khel pen i zat a le bel Pasian bia i cihcih hangin ah Pasian bia taktak kihlo ding hi cih thu ahi ve. Tua kikum dih ni guai. Genpih dih vo. I sang theina leh. Sia Thang Pu, nong kuppih diam? Tua Daniel 7 sungah a gen 25 sungah Pasian mite i, mate, a biakpiakna nite khel ding hi a cih pen bang hiam a khel i theina le? Pa Siken nang nong gen mai dia. A bang hiam a khel? Sabbath pan Sunday a idea. Ai, keng dong hi veng, nang keng dong leuleu le cin. Sabbath pan Sunday a tuah phei. Ci di maw, tuah to, ci di maw, tuah suk, ci di maw. Sui phei suak de ve. Mate, Daniel kamsang pan ah tua na na genkhol. Tua ahih manin ah, tua a khel pen en i pompom ah i zatpihpih le pen bel kua bia ci pen, maw, ip theih om nawn lo ci ni ei. Tua ahih manin ah, tua aman tua Sabbath pen phiat ding hanciam citak a hanciam phiat zo leh, amah a vanglian pen hong suak ding ahih man tua pen a hanciamna hi a. Ahih hang tua ama i hanciamna a phiat pen a zui nuam lote, a langpan teiteite bangci ding cia le, tua gen dih ni le. Bangci ding cia le. Pa Lam gensak ni le, Pa Lam. Tua aman khat hong bawl in ah, tua ama a nialte, a zatpih nuam lote bangci ding cia le. A toma gen zo. Nu Hoi no. Bangci ding cia le. Tawsat ding, ahih kei leh. Bangci ding cia? A khatna ah bangci ding cia le, Mangmuhna 13, niang nong simsak aw le, ei, lawmte i zosak a le Lai Siangtho mah sim zaw ni mate. Mangmuhna 13, a neu 17 ai tam maw? Mangmuhna 13, a neu 17 ah bangci ding ci hiam? Ama ciaptehna a deih lo a nial sesete, ama a bia nuam lote bangci ding, sim ngai ni le. Tua ahih manin tua ganhing min ahih kei leh a min tangin mi peuhmah van lei van zuakin paikhia thei lo ding ahi. A masa in ah Satan in ah ama thu a nialte pen bangci bawlsiat ding hiam cih leh, heh mahmah ahih man, mudah ahih manin ah, sipuazi lamah, business lamah bawlsia phot ding mate. Lei thei lo, zuak thei lo ding hi. Tua sapi le a nambat a nei lote, ama ciaptehna a ngah lote, amah a bia lote in ah, khatna sipuazi lamah gawtna thuak ding hi, lei thei lo, zuak thei lo ding a, a nihna bangci ding ci. A nial teiteite bangci lai ding cia le. Ki bangci e? Sia Thang Pu nang tun gen tau le. Lei thei lo, zuak thei lo, tua khitte bangci lai ding? A gawtna ding. Mai Sang nang gensak aw le. Lei thei lo, zuak thei lo khitte, tua sang a ol lo zaw ding khat om ve. That ding ci mai ni maw, tom gen leng, that ding. Hi ziau ei. Lawp. A lawp huaina le. Gen beh ding om dia guai, tua ciang kikum leuleu dia, Sunday, Monday, Tuesday teng gawm khawm a. I lunghimawh. Ai ke. Kei bang thupi ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah hih a dang, a midang dang zaw deuh, a pawl dang zaw deuhte bang hi a gen ciangin ah, khat peuhpeuh kibia thei cia, thawhkik ni a kibia hi ve maw? Ahih kei leh Friday ni a bia zong om, ci ni a kikhawm zong om. Ahi hang, hih munah pen ni khat peuhpeuh kibia thei lo ahih zia. Pasian i ni, Pasian i tanman ni pen bang ni cih pen Lai Siangtho ah telsim a dang gen den a, siapan zong gen tawmkhat kong cece bek hi na maw. Tua hi ciangah ni khat peuhpeuh kibia thei lo. Ahi ciah Pasian i ni ahi lo pen bangci ding a, Pasian ahi lote ni dan khat hong suak ziau e maw. Tua khat i telkheh ding kisamsa mahmah e maw. Khat veivei ciang Satan i ngian pen ahi ding lolo in ah, ahi hanga pen ahi lo lamah hong pialsak den Satan hi in ah, tua a ngian nei mahmah, a kawl ngian cih dan ah, a ngian nei mahmah Satan, tua i telkheh ding ngaihsun taktak leng tua pen thupi ahi, thupi mahmahna tua telkheh leng maw, tua ko ut pak nge leh. Gen beh nuam i om na guai. I veka pa dei aw. In zinglam ciang upate na thukim a leh, mate, church board ten thukim a leh, quarter thak khong khangno teng a tuam ci bang kikum lai leng, mate, a nung lama pawlpa lo ci bang om nawn lo dei maw. I veka pa ding ah thuman sua zong thuk kha semsem ding, mate. Tua zong lunggal guai, i kuppih nuam om lai na, gen nuam. Tomno cik hong lai ni aw. Tua hi ciangin ah, hih Satan in na sem mahmah in ah, kei i ngaihsutna bangah, hong khemna pen dia Muansang cih mah banga, a kawl ngian tawh hong khemkhem nuam in ah, hong khem theih sunsun teng pen bel a kosah dinga hong deih dan hi tua kai. A kosah. Kosah cih tak ciang amah kia bek hei a khuk sung tung nuam lo. A tunpih ding ut, a tunpih ding deih a, ei leitung mihingte sanga Lai Siangtho a na tel zaw, ei sang Jesu a na kihta thei zaw Satan na hi hi. Tua hi manin ah eite in tua Satan pen bangci ama lamah i pan loh theih nadingin bangci kiginkholh theih, bangci do ding hiam cih leh Lai Siangtho sim ding mah hi mai lo dia. Thungetna lianin zong hong gum tua zo tuan lo ding ahi ve. Lai Siangtho sim ngiat a, i pan kia leh Lai Siangtho i sim khit zawh nungah thunget nopna khawng dama hong lut pan ding hi na. Lai Siangtho simna tawh do ding cih zong hi pah a lo in ah, Lai Siangtho sim photphot ding. Lai Siangtho hoihtaka sim mi in ah, Lai Siangtho bangin ah ka thuzak man maw, man lo maw, a ci thei ding mi in ah Lai Siangtho a sim kul ding hi cih kei kong kuppih nop tua teng hi inteh, lungdam. Lungdam ei le. A dang ei le. Lunghimawh kiukiau i om lai na guai. Hun zong om lai ei, hawmthawh kei ni. Banzom kik ni aw le, Wednesday ni en suk dih ni ei, thulu pen bang a le, guah masa le guah nunung hi ta maw. Hun, leitung hun bei kuana thupiang ding teng tua teng a sin toto i ve mate. A khatna Pasian kammal tungah cihtak kul a thupi mahmah hi. Tua khit teh vantung sil pen theih le neih ding kisam mahmah hi leuleu e maw. A thumna en kua bia hiam, tua hi leh mate, kua bia, kua thu mang zaw, dena Daniel 7:25 te ah, a nite khel ding hi, mate, tua ama mang lote sipuai tawh bawlsia ding a, tawpnate that mai ding hi. Wednesday ni ah a kizom in ah, guah masa le guah nunung a cih pen bang hiam, guah taktak mah hiam? Khatin nong gensak uh diam? Sia Thangpu nang gen uh tua. Tua bel thei ta ni ci. Nang tung bang tu teitei maw, maih tawi na i ca. Guah masa le guah nunung ci tak, a guah taktak mah hiam, a kia bang hiam? A gen nop pen. Kha Siangtho ai dia. Lai Siangtho guah zu ci, Lai Siangtho zu thei di maw le. Ok. Sia Thang Khek, cawl cial lai ni. Guah masa le guah nunung ci tang a guah taktak maw, i kei le a bang hi a gen nop pen. Hehpihna tawh sia. Kha Siangtho. Yang dong suak pah ning in ah, Kha Siangtho kei ngaihsut dan ah Kha Siangtho in ah, tua Kha Siangtho guah masa pen Pentecost ni a, Kha Siangtho a kibuak pen guah masa cih dan in ah ngaihsun ning in ah, ahi zongin ah kong dot nop in ah, tua guah masa, guah masa a ngah lote in ah guah nanung ngah lo ding ci mawk ahih ciang a, tua guah masa a kibuak ni in ah Pentecost ni in ah tu hun a eite om lo i ciangin ah bang ciang a thei mawk ding hiam ci hong dong nuam ing ei. Ok, lungdam ei. Tua a dawnsak dingin ah, den ciang dawnsak dingin ah Sia Cin Ngaih na na kiging hen la. Tua khit ciang behlap nuamte zong maw. Hi in ah kei zong Sia Thang Kik cih thukim ing. Hi in ah guah i cih tak ciangin ah guah taktak pen zong tawh hong gentehna ci ziau ni mate, tanglan Israel te in ah guah masa le guah nunung, lo pawi nadingin ah guah masa na nei a mate, an lak nadingin ah guah nunung cih na nei uh a, tua zangin ah i tel theih nadingin ah guah masa hong gen hi a, guah masa pen Kha Siangtho kibuakna hi in ah Pentecost hun lai kibuak a, guah masa a kibuak tak ciangin ah ni khat in ah thu-um mi bangzahzah kibehlap ci a le, Pi Dim in thei tan cei tawh a bel. Nu Nem ziansak nei leh. Kha Siangtho kibuak masak lai ni khat in thu-um mi bangzahzah kibehlap ci a le tui kiphum. Nu Nem. Tua bel thei nai lo. Nu Maman gensak nei leh. Bangzah e? 3000. Guah masa zuk lai in ah ni khat in 3000 kiphum a, 5000 bang kiphum a ci ni mate. Guah nunung zuk ciang e le, tawm zaw ding a tam zaw ding um maw? Bang maw a ta a guah maw? A bang? A kiphum zong tam zaw ding. I thukimna le i sang theihna le guah masa pen sangin ah guah nunung tam zaw ding hi. Tua leh guah masa zuk lai-in ni khatin mi Pentecost hun lai-in ah 3000 bang kiphum ci leng, guah nunung ciang bangzah bang kiphum tam, ummawh ci pong ni. I ummawh gen dih ni. Pu Mung, nang bangzah ummawh? Hello, hello, a zah, bangzah ummawh, 3000 pan 5000 maw, ke 10000 maw, ci dan e. Ei ummawh e, ka thei lo. Ni khat ah bangzah tui kiphum na i ummawh hi. A tamzaw dih ven, Doctor Mung. 3000 sang tamzaw gen lecin man ziau. 4000, ha. Tua le tua nung deuh a i pawlpi news khawng, i group khawng a hong suak, ni khat ah bangzah tui kiphum cia le. Ei pawlte, ci se ni na. Bangzah kiphum cia le. Nungkal deuh hi ve aw. Bangzah e? Bang gam ahi a gam? Papua New Guinea a. Hua lam ci nei, ni tumna lam USA hua lam maw. Ni khat ah 97,344 kiphum ci leng. Guah nunung zuzu ta ci mai lo dih maw le. A patna hi pan tuak lai tuate pawl maw. In hih genkholhnate i sim tak ciangin ah, den ciang thukhupna zong om in ci-in ah, hih hun tak ciangin ah a sung pan tampi pusuak ding, a pua pan tampi lut ding ah, guah nunung zu ta i ciang ah, Pentecost sang tamzaw tham ding ah, tua ciang bel i biakinn neu mahmah ta ding ve. Ka le, den a Sia Thang Khek hong dot pen bang hi, ka le Sia Cin Ngaih dawn ding pen amah dawngsak nei na kiging in cin. Mah i zang ni maw. Kizak deuh kha ka le, ci ni. Guah masa, ci-in ah, a diakdiak in ah ei pawlte in ah i lungsim ah i koih maw, i thupi i sak mahmah hi. Tua banah hih hun nunung a dingin ah guah masa guah nunung pen i tel loh a phamawh khat hi. In a masa in ah guah masa cih pen Pentecostal ni a kibuak ci. Tua i muh theih dingin ah, i theih theih dingin ah bang om hiam cih leh guah masa in ah Pasian nasepna, lungdamna thugenna hi a maw, tua ciangin ah mi kikhelna hi. In ah a toma gen leng tua guah masa ngah i cihte in ah piangthakna cihna hi. Pasian thugenna piangthakna hi. Tua ciangin ah guah nunung, hih guah nunung pen bang hun ah kipia ding hiam? Hih zong pen ngaihsut huai mahmah maw. Tun kipia nai maw, pia nai lo. Cinopna, guah masa pen tu dong nang zu lai hi cih kimu thei maw. Bang hang guah nunung zu nai lo. Tua ahih manin ah guah masa pen tu dong zu lai. Hi na, hun om lai ci ni maw. Guah masa ngah lo te na guah nunung ngah lo ding ci hi. Bang hang ngah lo ding? A piangthak lo ten ngah lo ding cihna hi a tom in ah maw. Tua leh hih guah nunung bang hun ang zu ding hiam? Ellen G. White laigelhna ci na maw. Testimony of Ministry ci a, laimai 399 ci a leh khat a laimal telcian kei ngei. Tua sungah a gelh, a kigenna khat ah bang hiam cih leh, Sunday law hong tun ding hun tak ciang na nasia tak na kibuak ding hi ci. Tua guah nunung pen koi ciang na huam ding hiam cih leh, Sunday law hong tun tak ciangah tung a leh, hehpihna kong kikhak dong maw, hehpihna kong kikhak dong huam ding hi. Guah masa pen koi ciang na huam ding hi a leh tu leh, guah masa pen Pentecostal i panin ah guah nunung zuk ma ci ni maw, ciang na huam ding a, guah nunung pen Sunday law hong kipan ding in ah, tua ciang na bang a, hehpihna kong kikhak dong hong om ding maw. Tua in ah, tua leh Sunday law bang hang guah nunung pen guah masa sang thupi zaw ding hiam, nasia zaw ding hiam cih tak ciang in ah, tua guah masa, hun khat lai-a Pasian mite a bawlsia pen kua hiam cih leh, Roma pawlpi ci ni maw. Pawlpi khat bekin bawlsia hi ci. Tu hun tak ciang na Sunday law pen nidang a sang bang khauh pai zaw ding hiam cih leh, tun pen a copy ding kua ci, Protestant te le Roma pawlpi kigawm khawm ding na, tuate na nasia taka Pasian thu teng bawlsia ding i man na nasia mahmah ding hi ci maw. Tua hi leh hih guah masa sang na guah nunungah Pasian nasepna tang zai zaw bang hiam cih leh, Pasian na hun a sak tak cianga nang sem ding hi ta i ciang na, tampi tak kha khanlawhna om ding a, tua mah bangin ah hih sungah tua guah nunung zuk tak ciang na zong bang om lai ding, bawlsiatna tampi tak om ding hi ci. Bang hiam ci bang bawlsiatna, Pasian dena gengen mate, Pasian thu a zui nuam lote, Pasian thu a man taka a zuite na, pawlkhatte na thong kia ding hi ci. Pawlkhatte na khuapi pan na paikhia ding na bang ci ding, amau ding na mun himna tuan ding uh hi ci. Tua leh guah masa le guah nunung i cih na, hih lai-ah i et tak ciang na guah masa na, mi khat a ding na hong piangthaksak in ah Pasian thu genna piangthakna ahihna kimu a, guah nunung in ah, hih Sabbath a manna thu mate, vantungmi thumna tangkona thu nasia taka kizel taka hong tangko ding. Tua khit ciang na tua bawlsiatna om khit ciang na hehpihna kong kikhak ding a, Jesu hong pai ding cih hong telsak hi maw. Kei kong gen deih tua teng ci ni na, hih lai-ah kup beh nop om leh hong kup beh vo. Dam ei, behlap nuam pak i om na, mengno cik. Hello. Hello. Guah masa, guah nunung pen a diakdiak in ah khamtung gam a a khangkhiate a ding a kitel hi. Kawlzang mang bel phadawm ci mai ni maw, amah i tel zawkna pen khamtung gam pen tua Israel gam danin a ngaihsun leng. Guah masa i cih pen bang hiam cih leh, khuapi guah i cih dan ahi ve. Buh, singtang lo kinei in ah buh kituh ahi ve, i tuh laitak pen ni bang sa kei e maw. Ahi hangah a mai kal, kal khat kal nihte khuapi guah cih na deih taka hong zu. Tua hong zukna in ah bang ci hiam cih leh i tuhsa teng a po nading ah hong zu e maw. Tua pen guah masa dan hi in ah. Tua khit ciangah kha 8 kha 9 kim ah an pen hong pak nuam hi ta. Tua laitaka ko lamdan bang hi leh, nuhpi nuhnau cih na khatvei kikho in ah, a nihveina i khawh khit, tua hi tantan hong phakte maw, tua kha 8 kha 9 kim ah tui khang thei i cih mete. Tua pen deih taka hong zu in ah, tua in ah lei deih taka a nel ciangah amau pen hong pokhia in ah, tua hong khang in ah hong pakkhia, buhte hong pakkhia in ah hong gah. Tua tui deih taka a kisamte a ngah khette amau a gah hong pha e maw. Tua guah nam nih pen, ahi, bang hiam cih leh former rain le latter rain mate, guah masa le guah nunung. Tua Kha Siangtho tawh a etteh ciangin ah bang ci hiam cih leh tua a masa in ah a pokhiat nading, tua mah banga Pentecost ni a mate, tua Kha Siangtho in nasepna lamdang hi a. Tua dan lian mah in ah maw, Joel i gensa mah bangin ah, hun tawp ni ciangin ah tua i gahkhiat nadingin ah mate, tua ong pokhia ding, a pokhia a gahkhia, mate, tua a nihna in ah bang hiam cih leh an lak nading, tua a laktak ding a, tua Kha Siangtho, mate, buakna khatvei hong om kik ding. Den a i cih mah bangin ah a masa a a ngah lote in ah tua ngah lo ding hi a cih Sia Thang Khe kidotna, mate, tua pen bang hiam cih leh Kha Siangtho a ngah lote. Tua hun laitaka Kha Siangtho tawh pianthakna, mate, mawh kisut a ki-apna tua a nei lote in ah guah nunung ngah lo ding. Khat veivei ciangin ah hih mailam hun a tua sapi ciaptehnate, Sunday bawlsiatnate i ngaihsut ciangin ah i kihtak tampi om ding, ahi hang a masa guah a ngahte a dingin ah tua hun teh tua guah in ah hong piak ciangin ah tha kingah in ah hangsanna zong hong khang ding e maw. Pu Zo Siam in ah bang ci hiam cih leh tua hun ciangin ah bangci a namsaute uh bangci buhtu hong bang ding a cih mate, tua lamdang mahmah, tuate pen guah nunung i nasepna i vangliatna hong om toto ding hi ci maw, tua gen nuam ing ei, lungdam. Sia Thang Khe, kua ci behlap ding om hiam? Mate, lungdam ei. Ena, hiah guah nunung a zuk ciangin ah, mate, thupha ding pen Joel a lian 2 a neu 21 pan 24 sungah kigelh in ah, tawmsim ni aw. Lote aw, lau nawn kei unla, lungdam kipakin om un. Topa in note adingin a lianpi hong bawlsak zo hi. Ganhingte aw, lau nawn kei un. Gam sung tengah lo no ta a, singkungte gah ta in, theigah le lenggah tampi om hi. Zion mite aw, kipak unla, Topa na Pasian uh tungah lungdam ta un. Note in an na hauh theih nadingun nidanga bangin khuapi guah, tuk guah le phalbi guah a hoih bek zah dong hong zusak hi, ci-in ah, tua teng, hih pen an lakna tawh hong genteh hi-in ah, hih guah masa le guah nunung tua ciangah kholbawl pak ni-in ah, mate. Hih pen guah masa zu a, ni khat in ah mi 3000, 5000 bang kituiphum a, guah nunung tak ciangin ah tua sangin tamzaw tham pekpek ding a, mate, tui kiphum zong tamzaw tham pek ding a, teng nih teng thum bang hi mai ve ni khat in maw. Tua pen guah nunung ciang a ding ci ni-in ah, tua ahih manin ah eite a ding a thupi in bang hiam cih leh guah nunung i ngah nading ah kigin ding, kisakkholh ding, kipuahphat ding ci ni. Thursday ni pai pak ni. Thursday ni thulu pen awging kikona ci-in ah, Mangmuhna 18:1 pan 4 sungah om in, hih, a tom in ah, hih ci tom kaih le hang in ah, Babylon khuapi a cim zo hi, a cim zo hi, ci dan khat hi mate, Mangmuhna 18 a patna teng. In ah hih guah nunung kibuat ahih manin ah vangliatna, vangliatna thu-um mite in ngah in ah, tua vangliatna pen, mate, bang hiam cih leh Jesu in ah Matthai 28 sungah, vantung leitungah om vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia hi ci. Tua vangliatna hi-in ah, tua vangliatna thahatna tawh na kisem ding ahih manin ah hih, mate, hih gupkhiatna thu, lungdamna thu, vantungmi thumte i thupuak tangkona nasiatakin ah na kisem dingah kigualzo ding hi, ci-in ah tomkaih nuam hang. In, tua hun tak ciangin ah bangzah takah nasia ding hiam cih leh guah nunung zuk tak ciangin ah, Kidona Lianpi laimai 611 le 612 ah, na lamdang lian tampi piang ding hi, ci ahi ve. Na lamdang lian tampi piang ding, bangci piang ding hiam cih leh, cina tampite kidamsak ding, lim le na lamdang tampite piang ding in ah, tua pen thu-um mite in bawl ding a, tua pen Satan in thei ahih manin ah, tua mah aman hong bawl khol se e. A hun ciang i telkhialh nading a maw. Satan in tua thei khol se, tun hong bawl kholkhol e. Pawlkhatte in cina damsak thei, mate, khawng om e maw. Ahih hang hih ni nunung ni ciang nasia taka om ding hi ci-in ah, Ellen G. White tungtawn Pasian lakkhol ci ni ei. Hale, tua ciang i sinna man nuam ta hai guai, gen beh ding om na. Kikup beh ding. Ngate thu phawk ding om maw, numei a hai ngate thu phawk ding om hi. Tua amau zong meivak nei, ahih hang, a pil ngate na amau a val a pua ci ni maw, tua mah banga ei zong hih, Kha Siangtho guah masa ngahte na, numei a pil ngate bang i pilvang ding kisam. Tua khit ciang na, dena, tua guah masa ngah uh tak ciang na, Peter Zuhte, Johan-te na, thu a ngen uh tak, thu a gen in a ngen tak ciang a maw, mihingte thu sang na Pasian thu mang zaw ning ci na, hangsanna nei maw. Tua mah bang guah nunung ciang zong, bawlsiatna tampi a om hang na, tua hangsanna pen kinei ding hi ci na, ken tua neu cik khan gen nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei. Mate, dena en tua, Satan ama thu mang lote bawlsia ding ci lauhuaite ci hang a, sawltakte pen lau dek lo in nuamsa semsem lel uh mate, Stephen te khawng lau dek lo in a, nui hiuhiau lel uh ci ven maw. Ei zong guah nunung i ngah a leh ci ni mate. Tua ci ding hi leh lauhuai lo lo lawp semsem. Paul in bang cihtak nai kei ci lai ven maw. Ti ka thuakte cihtak nai kei. Lauhuai het lo. Tua leh thukhupna pai ta ni aw. Tua ahih manin ah tukal sinna teng i et ciangin ah leitung hun bei kuan ah hih teng, hih bang teng hong piang ding ahih manin ah, a khatna Pasian kammal tawh a cihtak mahmah ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh Satan in tua thuman i theih loh nadingin ah dal theih tawpin hong daldal hi. Mate, off day la ngei lo hi. Idea thakhau semsem a, technique thakhau semsem hi. Tua ahih manin ah vantung seal pen, mate, vantung seal pen kemcing ding hi hang. Tua ahih manin ah guah nunung i ngah a leh, mate, mi hamphate kihi ding hi. Thukhupna Friday ni en ni in ah, hih takah bang gen hiam cih leh, Kidona Lianpi laimai 608 ah bangci bang na genkhol hiam cih leh, dena thupatna, na tanu sangkhak suan i lam hong ciahna lampi ah mate, tua teng tuak hi a cih dan, ei zong tua inn i tun mate in ah thu um mite in tua teng tuak ding a, tua hun tak ciangin ah a dahhuai thu khat ah bang om hiam cih leh, Kidona Lianpi laimai 608 ah, tua hih sittelna nunung hun hong tun tak ciangin ah, a baihlam i teelkhak a leh tua pen dahhuai mahmah ding hi. A baihlam maw, a olzaw lam. Lei thei lo, zuak thei lo, a la, nawngkai e. Hih bang lei thei lo, zuak thei lo, geigai cia. A baihlam i teelkhak a leh tua pen dahhuai mahmah ding hi. Tua hun tak ciangin ah ci, mipil misiam pipi, thuman sungah lungdam takah a kibual khinte nangawn in ah, mi tampite paikhiatpih ding a, tua hun tak ciangin ah, nidanga a sanggamte adingin ah a gal lian pente suak ding hi, ci mawk e. Tuate tak lakah i kihelkhak loh ding pen thupi mahmah ding hi. Tua tak ciangin ah, thuman sungah bual khin, i muan mahmah tampi tak paikhia ding a, gal lian pen suak ding hi. Mate, hong tung ding hi na, hong tung nai lo maw. Tua pen genkholhna hi na, tu ciangciang genkholhna a vekpi a tung deuhdeuh ahih ciangin ah tuate hong tung toto lai ding ahih manin ah, hih hun a ding ah, guah nung a ding kiginkholh ding, tua teng ci ni a, i genna khempeuh Topa in ah a nuntakpih zo dingin ah thupha hong pia ciat ta hen. Tuna naupangte tung panin ah la le kamngah genna banbanin a ngah hi ni. Pasian min phatna hong neisak, khut le khe tawh hi ta leh, aw tawh hi ta leh, Sabbath School naupangte tungah lungdam mahmah hang. Bek tham lo in ah, hih bangin ah a picing theih nadingin ah hong pattahsak sia siamahte tung hi ta leh, Sabbath School nuamtaka i zat theih nadingin ah tutphahte hong gualsak khangnote tungah hi ta leh, biakinn etlawm taka hong puahsak, Zongek tungah ahi zong maw, hong pai kikhop hong lap mimal kim khat ciat tungah na vekpi tungah lungdam mahmah ung. Tu-in ah mai hun sehna hong nei ning, mai kal ciangin ah Sabbath School ah chairman hong sepsak dingin ah Lia Nau Nem hi ding hi. Gamdang tang thugenna hong neihsak dingin ah Nu Sian Nu hi ding hi. Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Sia Thum Mungte innkuan le Pastor Daniel te innkuan hi ding hi. Tua ciangin ah lesson hong makaihsak dingin ah Pastor Daniel hi ding hi. Tua ciangin ah mai kal ciangin ah quarter cin hi ta ahih manin ah i kamlot ngahte zong Sabbath School naupang a neu pen pan hi ulian dongin ah maw, kamlot ngahte tu quarter ate kicing, kiging ciat ni. A neu pen pan a gol pen dongin mimal kim khat ciat i kihel kim theih nadingin ah hih mun panin ah a kizawn hi hang. Tua ciangin ah sumpi zong a zah thum khe ni, bang hiam cih leh quarter cin hi ta i ciangin ah maw. Tua hang hi. Hong pai mimal kim khat ciat tungah na vekpi tungah lungdam. Sabbath School tua teng hi inteh.